Mae Asra yn bell iawn oddi wrthwch chi ar y ddeiar, bobl maint bychan. Ac mi rydyn ni mor ddiolch ar eich I gyd am deithio mor bell ato ni. Ond ar eich taith yma I Asra, mae yna lawer o blanedau gwahanol i'w gweld. Ydych chi'n gyfarwydd efo'r holl blanedau yng nghysawd yr hail? Gwener, dyma'r blaned boitha. Mae'r blaned yn debyg i'r ddeiar o ran maint. Mae'r mynydd uchaf yn 8.8 km, debyg I fynydd Everest o ran uchder. Mae Gwener yn un o'r pethau mwyaf llachar yn awyr y nos ar wahân i'ch lleuad chi. Mae yna nifer o gymylau wastad o gwmpas y blaned.